Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba enkontru semanál entre Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta ohin. Iha enkontru ne'e asuntu importante ne'ebé diskute entre xefe Estadu no xefe governu maka liga ho servisu Komité Revizaun Orsamentu, ne'ebé halo audiénsia ho ministériu no mós liña ministeriál, ne'ebé hodi diskute kona-ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Iha diskusaun ne'e, Prezidente Repúblika rekomenda ba xefe governu atu halo poupansa ba orsamentu Estadu iha tinan oin, liuliu atu aumenta orsamentu iha área edukasaun, no mós infraestrutura, no área seluk tan. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba rezultadu enkontru entre xefe Estadu no xefe governu, tuirmai ami sei halo entrevista ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, no mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Dili. Fila mai, hasoru kedas ho maun boot Primeiru-Ministru, nia kole boot loos tanba revizaun orsamentu. Primeiru para haree mós revizaun orsamentu prezidénsia nian. I governu hatún ne'e orsamentu ba ministériu hotu, inkluindu prezidénsia. Hatún maka'as ba prezidénsia. 4 milhões ka 5 milhões. Ha'u la xateia ho ida-ne'e, tanba komprende ne'e, ha'u hatete ba maun boot. Iha 2022, 23, 24, 25, viajen internasionál lubuk ida para tau Timor iha mundu. Oras ne'e, ita bá ne'ebé, ema kuaze hotu hatene Timor. Líder boboot sira komesa mai. Primeiru-Ministru Malázia mai iha dia 16, 17 de outubro. Primeiru-Ministru Singapura konfirma mai 2025. Ita tama ASEAN 26 de outubro. I líderes oioin atu mai, Primeiru-Ministru Vietnam atu mai, i entaun hatete 2026, orsamentu prezidénsia nian ba viajen bele tun ba 50%, mas la iha problema tanba 2026, ha'u sei konsentra liu viajen iha be rai ASEAN sira. Tanba ita tama agora, ha'u tenke presta atensaun loloos ba ida-ne'e. Entaun, viajen mak iha be, iha ba Indonézia, ba Malázia, ba ne'ebé ne'e. Entaun, besik despezas ladún. Entaun, ne'e para kolabora ho governu, para se governu hakarak hatún orsamentu, la iha problema. I bele hatún mós iha atividade seluk, hanesan atividade sosiál, umanitária, bele buat hotu-hotu liuhosi solidariedade sosiál, la iha problema, bele, desde ke sira halo duni. I atividade desportivu ne'ebé prezidénsia halo, mas la'ós realidade prezidénsia mak halo. Prezidénsia hanesan fó ideia, konseitu, fó naran, maibé na realidade sempre kolabora ho Ministériu Juventude i Desportu i Federasaun. Se siklizmu, Federasaun Siklizmu. Se maratona, Federasaun Atletizmu, ne'e? I depois de enkontru boot ida, 2026, Prémiu Nobel sira atu mai, ne'e mak presiza orsamentu duni. Maibé ha'u mós iha kolega, amigus balun internasionál sira mós atu kontribui. Para dada simeira boot ida-ne'e, Prémiu Nobel da Paz, Prémiu Nobel da área de Ciências, to'o agora 11 konfirma tiha ona. Sira boboot iha área siénsias. Agora dada sira mai para atraksi Timor mós hanesan sentru ida ba enkontru de prémius Nobel ba área siénsias nian, siénsia, teknolojia, medisina, fízikas, matemátikas, buat sira-ne'e. Mas, i literatura, eskritór boot ida mundiál, naran Wole Soyinka, nia husi Nijéria. Nia 90 anos ona. Mas nia hakarak mai ho nia señora. Nia saúde di'ak hela, nia aguenta viajen. Ne'e mak presiza duni garantia husi governu. Maibé mezmu ne'e mós, tinan kotuk halo Prémiu Nobel ida mai tiha ona. Ne'e sempre halo ho Ministériu de Edukasaun e Ensinu Superiór. Tanba ne'e mak ko'alia ho Primeiru-Ministru. Portantu, ne'e maka hanesan konversa uitoan ho ita-boot sira, aban, dia de Singapura, loron Singapura nian, i sé maka ha'u konvida mai, eis-embaixadór Singapura iha Nova Iorke, Nasoins Unidas, nia reitór ba universidade boot iha Singapura, nia naran Kishore Mahbubani, ita-boot sira loke YouTube, nia iha ne'ebá ne'e nakonu loos barak. Nia ko'alia di'ak tebes. Nia, ha'u hanoin to'o ona ohin. Tanba ohin ha'u oferese jantár ba nia iha Palásiu Lahaina. I tantu nia primeira vez mak mai Timor. Ho profesór seluk ida Singapura. Aban, hanesan hamutuk ho Dia Nasionál Singapura nian, halo mós palestra iha Presidential Lecture Series iha kraik, nia sei ko'alia. Sin, governu nia prioridade ne'ebé mai husi programa governu aprovadu iha 2023 ne'e di'ak. I maun boot Primeiru-Ministru ko'alia dala hira ona, 2025 maka arranke ba programa infraestruturas ke la'o daudaun. Infraestruturas mós inklui estrada rurál. Ne'e importante tebetebes. Tanba ita ko'alia kona-ba edukasaun, ita ko'alia kona-ba agrikultura, ne'e tenke hanoin ba infraestruturas iha zona rurál. Para hadi'a dalan sira, estrada sira ba aldeia, ba suku. Ne'e fasilita estudante sira, joven sira-nia movimentasaun ba eskola, mai ba, mikrolet bele tama, anguna, tun-tun bele tama, buat sira-ne'e. Ne'e mak ha'u-nia prioridade ida. Tenke haree, tau matan didi'ak liután para merenda eskolár, tenke hadi'a liután. Programa, Primeiru-Ministru ko'alia uluk ona, ke o governu buka atu hadi'a liután merenda eskolár. Tenke haree kondisaun bee moos iha Dili laran, iha suku aldeia sira. Ha'u ko'alia ho maun boot kona-ba problema iha infraestrutura iha fronteira. Fronteira ne'e ita haluha loos. Zona fronteira ne'e, munisípiu, subdistritu iha fronteira ne'e, mak ha'u tenke prioridade ida. I maun boot bá duni to'o Suai ne'ebá. I maun boot hatete ba ha'u tinan hira nia laran, nia la konsege bá, entaun nia bá duni. I nia hatete, promete 2026, sei tau orsamentu ba infraestrutura iha fronteira tomak. Para hadi'a estrada sira ne'ebá. I governu bele halo poupansa barak. Tanba ita gasta osan demais, por ezemplu, prezidénsia, dezde ke ha'u simu pose nu'udar prezidente 2022, seidauk sosa kareta foun. Sosa de'it mak bus, ne'e, minibus ka bus ba be atividade sira be presiza. Sosa maka truck foun rua, tanba truck be iha ne'e atu lori hahán ba povu ne'e tuan ona, de mai hosi mandatu uluk. I ha'u kontinua la autoriza sosa kareta foun. I prezidente foun mai hakarak sosa kareta, sosa ba, ha'u la sosa kareta, atu entrega ba prezidente foun mai. Apá, ita mak bá sosa kareta, ha'u la sosa. I bele poupa osan husi kombustivel, tanba gasta kombustivel arbiru. Ita haree to'ok kareta be membrus governu hira, kareta deputadu sira hira, funsionáriu diretór jerál sira hira. I kuandu dala ruma iha eventu ruma, ita la'o besik be kareta sira para iha liur-liur ne'e, AC funsiona maka'as loos. Ha'u liu ne'ebá ha'u rona be AC, tanba motorista tuur iha laran, ó loron tomak ho AC ne'ebá. Kombustivel hira. Entaun, iha prezidénsia kontrola kombustivel. Kada kareta ida ke uza, kada semana, 30 dólares de'it. Inkluindu seguransa nian, 30 dólares. Ha'u la autoriza 40 ka 30 dólares. La sufisiente, la'o de'it. Portantu, governu bele kontrola i hetan poupansa milhões de dólares ho buat sira-ne'e de'it. Bele kontrola liután viajen governu nian. Tanba apá sira, telespetadór sira, ha'u hatete, prezidénsia nunka sosa billete hosi ajénsia viajen sira. Ami sosa online. Entaun, signifika, billete ida, se ó liu hosi ajénsia viajen, billete ne'e bele folin 1000 dólares. Maibé ó sosa online, bele 500 ou menus tan. I ita-boot sira bele haree, ne'e, elementu sira mak akompaña ha'u. Jornalista sira ketak, ne'e, tenke sempre lori, mas ha'u la konta ne'e, hanesan be delegasaun prezidénsia nian ne'e. Sira independente. Klaru, prezidénsia mak fó billete, tanba jornál, televizaun sira, seidauk iha orsamentu para halo viajen sira-ne'e. Mezmu be televizaun boboot mundiál ne'e, CNN ne'e, sira agora arraska. Sira hotu-hotu, agora kuantu mais ita-nia. Entaun, ajuda jornalista sira kobertura para informa públiku i mós para sira-nia esperiénsia kontínua. Mas se ita konta de'it elementu hira prezidénsia mak sai, na'in-tolu, na'in-haat mak sai ba viajen ruma. I ha'u kuandu bá foho, ha'u kuaze ke nunka simu per diem. Aliás, bele husu took ba señora Graziela, bá foho nian ha'u per diem hira mak ha'u simu. Ha'u kuaze ke nunka simu. I, portantu, ne'e, para hatete de'it bele poupa. Ó poupa, depois tau osan ne'ebé, bele tau ba, aumenta ba merenda eskolár ka saida. La barak, ne'e, mas bele signifika milhões de dólares. Portantu, Primeiru-Ministru ou nia governu mak tenke kontrola liután. Ha'u konkorda ho, i parese ke partidu opozisaun sira mós konkorda, atu haree hamate tiha be pensaun vitalísia. Ha'u hatete, la'ós atu hamate derrepente. Ita tenke haree oinsá balun bele fó package ida. Ba sira ne'ebé simu tiha ona, halo tinan ruma tiha ona, ok. La'ós pensaun vitalísia, mas halo package ida, ne'e Ministériu Finansas, governu haree, selu ba ita-boot, mak ne'e ona, la iha pensaun vitalísia, mas fó hanesan pakote ida para deputadu ne'e, para membru governu ne'e. Mas depois ba oin la iha tan. Sin. A não ser ke deputadu ida iha mandatu lima kedas, ne'e? Membru governu ida mandatu lima ka konforme, mas mandatu ida pensaun vitalísia ne'e demais. Ne'ebé, informa Prezidente katak agora ha'u iha Lacro, ulun fatuk moras tebetebes. Eia. I, uia. Informa Prezidente, ita iha Konsellu Ministrus, ami halo rezolusaun ida kona-ba artes marsiais, la'ós atu taka agora kedas, mas halo fó regras ne'ebé didi'ak para sira bele funsiona, sira bele funsiona ho regras, ho buat sira-ne'e hotu. Karik la tuir regras sira-ne'e mak taka. I tanba sira la iha kontrolu ba malu, sira xefe sira dehan, "Ei, sira-ne'e mane bate ona, sira-ne'e malu simu tan, simu," ami la konsege kontrola. Ne'ebé regras maka'as, maka'as para ita evita katak ita fila fali ba kotuk. Eu mós informa, Ernst Young, auditoria ne'ebé halo, auditoria fatin hotu-hotu, nia haree ona ba irregularidades barak, ida-ne'e maka ami mós buka nafatin atu hadi'a problema uza osan Estadu nian ne'e. Atu agora mós ita haree katak ida uluk ne'e mós mai nafatin, ita temi hanesan ne'e, foin daudauk bá, agora ha'u tenke bá fali. Kapitál menór ne'e sosa buat sira be, ekipamentu buat sira-ne'e. Ne'e tau fali bens servisus. Agora, iha bens servisus, sosa karik kombustivel. Mas ne'e tau fali iha kapitál menór. Entaun, tau fali iha transferénsias públikas. Ne'e halo por halo, ne'e, ne'e mak ami korrije, ne'e bolu fatin moras. Mas, prontu. Ita sei kontinua ba, ita haree. Tanba hanesan ha'u dehan tiha ona ne'ebá. Fundu petróleu, menus tan daudauk. Bainhira taka tiha ona iha juñu, kotuk mai. Ne'ebé, tenke, ai, balu ne'e hakarak halo buat hotu-hotu la di'ak. Maibé, 2024 mós hatudu, hanesan, kbiit atu ezekuta la iha. 2025 ita fó menus liu mós, kbiit atu la iha, ba 2026 husu hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u esplika ba prezidente, prezidente ne'e servisu di'ak ba, pasiénsia, aguenta, tanba ida-ne'e ba atu konsolida ita-nia Estadu ne'e, no prepara ema ba ikus fali mai bele gasta osan ho di'ak, hodi hanoin serve povu nian no nasaun nian. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ne'ebé jornalista sira halo ho Prezidente Repúblika Doutór José Ramos Horta, no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, wainhira halo enkontru semanál ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Dili, hodi ko'alia kona-ba asuntu importante sira ne'ebé ohin ha'u informa ona ba ita-boot sira. Hanesan asuntu Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin, asuntu arte marsiais, no mós rezultadu vizita xefe Estadu nian ba Austrália, liga ho sai oradór ba asuntu mudansa klimátika iha Austrália. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.